Ayan, oh. Mag-strawberry picking si Ate Belle. Ayan mga strawberry nila. Oh. Hi, Ating! Yeah, ulit ang kita, oh. Ito, the big one, the red one. Ayan, oh. Ini mo, karagol na. Wait, I'm gonna take your video. Ate, ayan, oh, kabig one na. Tapa, may aya. Ayan, oh. Yan. Wait mo ko video to, wait. Wait mo ko, lab. Yeah, wait mo ko. Oh, lab, go. Oh, malulo ya. Dito maragulang ko ng bube. Wow, galing. Galing, ha? Oh, okay. I'm coming. Oh, kini ka ay mo dala mo sa arang plant ba. Mag strawberry picking tayo. And mag ano tayo, eggplant and okra, tang. Uy, are ni mo. Are, labo, here. Uy, iyo pa ka lulot kay kanta, agad lang makay. Tango. Here, oh. Ate, oh, pakuha mo ang ate Kenny. Labo, here. Okay, Mama. We have tree buckets over here. Okay. Go. Go for cherry picking. Oh. Ay, go for strawberry picking. Wow. Kaya malulot lab, ah? Eh, mababagsak. Bagi-bagi mo. Ayun, oh. Ayun, oh, lab. Ayun, oh. This is Saturday like this. Wow, ako namin. Pwede yun. Kale. De, other back, ate. Bek, ang gulong mo, lab. Yan. Kuha namin. Sige, kuha namin. Wag galing. Ito pa, ate, oh. Lab. Kita, oh. Ratang gulong mo. Okay. Come on in. Hey, Puppy. Hey, Puppy. Oh. Papi, magkay ko, mag Come on in and pick some strawberries. strawberries. Ay, tapakita, oh, lab. Lab din, small one, alim mo, lo. Ratang big one. What's that? Ate, kita, oh. Yeah. Big one na rito. Tata. Oh. Mababagsak, ha? Pipik din si tata. Magpipik din tayo. Yung malalaki-laki. Masarap ito. Matamis sila. Matamis daw, sabi ni tata. Siguro tinikman na niya. Kaya balo na. Masarap din yung mga hazelnuts nila. Pinatikim sa amin. Wow. Tati, tinikman mo. Hindi naman ito na-wash. Siga talaga. Oh, I see that. Me. Pwede mong tikman? Ano? You can wash first. Kitang gabon mo. Ayaw, ang gulo mo. Oh. Ay, small one lang. Ito. Sige. Yee, look at that. Sige, okay mo. May mapupulis ka mo, ha? Okay mo. Basta ka rin. Come on. Let's home. Saman kayo. Balit na. Yaman na. Ay, kanya man datang. Oh, pwede? Dala pa mayos, me. Ano pa minus? Ito kasi, paano mo lang? Matuwa na ako, inamasagtat siya. Sakit ko pa. Hati pang kamatis ini. Unang nila pamalot. Pwede taka nung magkuwang okra din. Wow. Wow. Good job. I want to try some. Get some. Kayo mo da. Tamis. Come on. Yeah. Strawberries. Pagdaga mo nores ko na mo strawberry bag. Wow. Sa Alta Superstore. Wow. Tsaka magkaan pala ka no? Come on. 3 kaya. Come on. May itong bucket. Per pound. Ha? Come on. Wow. Wow. It's so good. Oh. Okay. Wow. Yeah. Come on. Oh. Daddy. There's Ano oh? Daddy. Leo. Oh, I found it. Oh. Come on, strawberry. Dito maragul, magkuha dito maragul. Come on. Oh, they're not stuck in this. Oh, there. I found a big. Woohoo. Amazing, guys. Diyan oh. Behind you, be. Ini. Whoa. They're picking.
luwarin. Luwarin. Malaki na rin, din. Ayun, no? Dito ang big one, lab lang ko mo. Come on, this way. Oh, there's a big one. Dito mo parang. Come on, it's in a pocket. Come on. Balas yan. Mga taro. Parang, ito mo. Come on. Hello. Parang yan. Okay. Ay, sira la rin tang. Shoot. Sit. Back. Ayun, iba mo. Ay, tawag ka to. Ah, I Alak palang bulsa.